Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Sipong apa. Terima kasih sudah subscribe. Jika yang belum subscribe, ditunggu. Bersama-sama kita membangun channel ini biar makin maju. Terima kasih sebelumnya yang sudah subscribe. Oke, saya akan coba review lagi untuk Sipo Cici. Oke, langsung kita simak saja Siponya kayak mana. Cekidot. Sipo Cici di case jenis iklan engaging sales and service. Di sini tertera nomor telepon juga 7811 Garut 47725. Ini nomor teleponnya, ini barangkali ada yang mau telepon, barangkali mau pesan apa-apa. Second ini ya, bukan baru, tapi masih cukup mulus, noden. Dan ini tahun 2000 ya. Ya orang-orang bilang sih, bilangnya double stamp, padahal stamp satu, ini jadi satu, cuma gue bilangnya double stamp. Mungkin kalau memang double tahun, iya tahun Romawi sama angka biasa gitu mungkin maksudnya. Emang unik sih untuk bottom ini, untuk tahun 2000, beda dari yang lain. Untuk insetnya dia tahun sama 2000 juga, cuma dia Romawi ya, XV1. Cukup mulus. Keren ya. Oke, cukup sekian review dari saya. Salam Sipong apa.